Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Kila roho inayonichelewesha nisifikie hatima yangu kwa wakati. Sema leo hiyo roho ya kuchelewesha hatia maisha yangu. Toka bezi, toka roho ya kuchelewesha niachilie sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Kila roho inayonichelewesha nisifikie hatua zangu za maisha, sema hiyo roho leo ondoka, teketea, achilia maisha, achilia hatima, achilia nyota, achilia maisha, achilia hatima, achilia nyota. Toka. Kuna kitu Mungu aende kilete kwako. Kuna vitu umeomba mwaka mzima vijatokea. Nini kimechelewesha? Sema roho inayonichelewesha. Sema roho inayonichelewesha nisifikie hatima yangu, nisipate ninachokitaka kwenye familia, kwenye maisha yangu ya Yesu. Ingilia kati kila roho inayonichelewesha leo, iachie. Roho ya mikwamo, roho ya kukwama, roho ya maisha yako kubakia pale pale yalipo kila itwapo leo. Sema leo nakataa maisha yangu kubakia pale pale. Nakataa maisha yangu kubakia pale pale. Achia roho ya mikwamo, achia roho ya kukwama, achia roho ya maisha yangu kubakia pale pale. Toka. Moto, paza sauti yako wewe, onyesha kwa vitendo. Toka. Roho ya mikwamo, omba kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inayokufanya haukutimamo na maombi yako ipigwe na kufa. Roho ya ucheleweshaji ilikamata maisha yako. Haya, inua mikono yako, toa sasa. Roho kwa jina la Yesu. Haya, watoe. Inua mikono yako hapa. Wote unatembea hapa. Roho ya mikwamo ikamatwe, ninatamka. Roho ya mikwamo itoke. Roho ya kukwamisha iachie maisha yako. Moto wa Yesu wanachomwa. Inua mikono yako, paza sauti yako. Yesu anatawala. Toa roho ya kucheleweshwa, toka sasa, toka. Moto unatembea, moto hao wanakamatwa, inakamata wachawi wanaochelewesha maisha yako, wanakamatwa, wanashikiliwa mateka. Asante Baba, tayari hapa. Toa. Asante. Wanatoka. Saa imefika. Natamka iwe ni magonjwa yatoke. Toka kwa mara ya kwanza. Iwe ni chuma ulete, atoke. Roho ya kuchelewesha, achia. Haya, toa ya kuchelewesha. Haya, itoe kwa jina la Yesu. Itoe leo, pambana nayo, inatoka leo. Haya majoka yanatoka ili ukamata maisha yako. Haya, itoe hiyo roho ya ucheleweshaji, ili kamata maisha yako, ili kamata kazi yako. Haya, toa sasa. Itoe hiyo roho, ikuachie roho ya ucheleweshaji, ili
ilikamata uchumi wako. Haya toa, haya toa, haya toa, toa, toa sasa, toa, toa, toa sasa kwa jina la Yesu. Wanakuachia chawi, hiyo waganga na miungu yao, watoe, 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 toa hiyo roho ya kishirikina ilikamata watoto wako. Haya toa, toa sasa, toa sasa, toa, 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 toa. Iwe majini yanatoka, iwe wachawi wanatoka, wanatoka, wanatoka. Moto, moto wa Yesu. Roho ya kucheleweshwa inakamatwa. Iwe magonjwa yanatoka, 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 yanatoka. Moto, moto, moto wa Yesu. Achia, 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 achia chuma ulete, achia mizimu, achia, achia sasa, achia sasa, achia maisha yake, achia nyota yake, achia, achia, achia baba yake. Kansa, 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 toka, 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 toka kwenye miguu yake, toka, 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 toka. Wanakamata, wanakamata roho ya kucheleweshwa. Teketea, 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 teketea. Moto umewaka, moto umeshuka. Wanaondolewa, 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 wanaondolewa chawi na waganga, wanaondolewa nguvu za kishirikina, wanaondolewa leo, wanatoka natia, wanatia leo, wanahama kwenye mama yako, wanahama kwenye familia yako, wanateketea, wanaangamia. Hiyo roho ya koga, roho ya chuma ulete, inakamatwa, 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 inaondolewa leo, inaondolewa leo, inaondolewa leo, inaondolewa leo, inahama, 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 inaacha nyumba yako, inaacha familia. Hayo roho iliyokamata, roho kwenye uchumi, yuma ulete, wanakamatwa, wanakamatwa. Hiyo majoka, haya, haya, wanakamatwa leo, inaondoka, inahama kwa jina la Yesu, inatoweka leo, inahama leo kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wanaotetea inua mikono yako, pepo achia, pepo achia, pepo achia, majini achia, achia, achia kansa, achia, achia miguu yake, achia nyota yake, achia mizimu, achia, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Ninawaamuru toka, toka, achia nyota, achia nyota, achia nyota. Hawa wanapigwa, mizimu inapigwa, inapigwa, majini yanapigwa. Ondoka, ondoka chuma ulete, achia huyo mama, achia huyo dada, achia maisha yake, achia hatima yake, achia kichwa chake, achia, achia, wewe achia, wewe achia, wewe achia, wewe achia, wewe achia, wewe achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia sasa, achia sasa kwa damu ya Yesu, achia, achilia, achilia, ondoka. Mapepo wanasakwa, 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 wanasakwa. Moto wa Bwana umeshuka, waambie toweka, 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 toweka sasa, toweka sasa. Hawashirika toweka, toweka sasa kwa jina la Yesu. Wanaachia, wanaachia, wanahaga, toweka sasa. Hizo nguvu za giza, roho ya shirikina, hayo majoka, toweka sasa. Toka, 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 tia, toka, tia, toka, tia. Roho wale inaachia leo, inaacha maisha yako, inakuachia, inakuachia. Toka, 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 toka. Hiyo roho ya chuma ulete, inahama leo, inahama leo. Toweka, toweka. Inua mikono yako juu kabisa.
hao wanatetemeka, hao wanarushwa, hao wanadondoka, hao wanaenta. Moto, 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 moto. Wachawi wa ndoto zako, toka, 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 moto, moto, toka, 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 toka sasa. Ondoka, achia, achia wewe, achia tayari, ondoka, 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 ondoka. Tende haraka, haraka, moto, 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 toka, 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 tende, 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 tende. Wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka. Moto, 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 moto ya shaka. Teketea, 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 teketea. Roho ya kuchelewesha, ondoka, ondoka. Inapigwa, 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 inapigwa. Tende sasa, tende, tende, tende haraka, tende wewe, tende, tende. Oka, achia. Roho ya kuchelewesha imekamatwa. Ondoka, ondoka. Moto, moto, achia, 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 achia. Nakwambia achia. Wewe waka moto, waka moto, waka moto. Achia mkono wake, achia, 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 achia. Roho ya kuchelewesha pesa, ondoka, ondoka. Achia suraka, achia babu, achia, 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 achia. Ondoka, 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 ondoka. Vioka, vioka. Jina la Yesu, ayateketea. Achia, wewe achia, achia sura yake. Sema leo, ondoka. Sema leo, teketea. Sema leo, teketea. Wanawaka moto, wachawi waliokuloka, wanatapika nyota, wanatapika nyota, wanatapika. Roho ya mikwamo inatapika, inakutapika. Toka wewe, toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, achia kabisa, achia. Wewe majini, majini toka. Majini anakamatwa, majini anakamatwa, majini anateketea, majini anakamatwa. Toka, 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 toka. Jina la Yesu, achia maisha yake, achia nyota yake, achia kazi yake. Utoke, utoke, utoke. Kila uchawi uliofanyika kwenye maisha yako kukwamisha hatima yako, kukwamisha baraka zako, kukwamisha mipango yako, sasa hivi hiyo connection ya giza inakutapika. Hiyo connection ya kuzimu inakutapika. Kuzimu inapata shida kwenye maisha yako, inaachia, inateketea, inaharibika. Wote waliokupeleka makaburini wanakutapika. Majoka yanaondoka, majoka yanapigwa, majoka yanateketea. Joka, joka, joka linakatwa katwa, joka linakatwa katwa, joka linakatwa katwa. Majoka yanakatwa, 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 yanakatwa. Majoka, majoka ya mizimu, teketea, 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 tapika. Toka, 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 toka. Tapika yote uliomezesha, unayatapika. Uliofanywa nayo connection, unayatapika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio, wanaachia.
Ndio, toka, toka, toka. Achia mtoto wake, achia mtoto wake. Kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Sema matatizo sugu yoyote hayana nafasi kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Sema connection yoyote ya giza kwenye familia, kwa ninachokifanya haina nafasi. Yesu, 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 ninaomba unisaidie. Inua tu mikono yako, utasikia nguvu inashuka ndani yako, utasikia nguvu inatenda ndani yako, utasikia nguvu inaweza ndani yako. Sema leo, leo, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Endelea kusema Yesu nisaidie. Inua mikono yako. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena mwisho. Yesu wetu twakuabudu, Yesu wetu twakuinua. Yale uyatendayo fadhili zako za milele haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena mwisho. Kuna watu Mungu anawasaidia, watu Mungu anawabariki. Heri yako ambaye umeguswa na hii neema, haujawahi kusinzia. Kuna vitu unavizungumza, kuna vitu unavitamka, ukiona kuna kitu kinaongeleshwa ndani yako, sio wewe, ni roho yule yule wa kweli uliyemruhusu aingie kwako, ndio anakusaidia kutamka. Na yale yote unayotamka sasa, kuna milango inafunguka, kuna njia zinafunguka. Ninaomba nisaidie huyu baba hapa aweze kuongea chochote. Ninaona malaika wanapita hawagusi. Kuna vitu inatakiwa utamke. Mbingu zimefunguka, mbingu ziko wazi, mbingu ziko wazi. Kuna watu wanatamka juu ya watoto, wanatamka juu ya kazi, wanatamka juu ya biashara, wanatamka juu ya magumu. Wengine wamebebeshwa familia zao leo. Nasikia sauti, sauti inakuita, sauti inakuita, sauti kutoka mbali, sauti inakuita. Pokea nguvu, pokea ushindi, pokea neema. Asante, asante. Tamka, tamka, tamka. Kuna mambo yanatokea. Oh, asante Baba. Jesus, Jesus. Ninaiona nguvu ya Mungu sio ya kawaida. Watu wanahamishwa kwenye umaskini, watu wanahamishwa kwenye baraka, wanapelekwa kwenye hatima zao, wanapelekwa kwenye haki zao, wanapelekwa kwenye daraja zao, wanapelekwa kwenye maana yao, wanapelekwa kwenye ushindi wao, wanapelekwa kwenye mafanikio yao, wanapelekwa kwenye haki zao. Oh, asante Baba, asante Jehova, asante Mfalme. Roho ya mikwamo inakuachia, roho ya kukwama inakuachia, roho ya kukwamisha maisha yako inakuachia. Asante Baba,
roho ya kuchelewesha vitu vyako. Unacheleweshwa mahali ulipo, umecheleweshwa malipo yako, umecheleweshwa malipo yako, umecheleweshwa malipo yako, umecheleweshwa malipo yako. Yesu anafungua njia. Uzao wako unasumbuliwa na roho ya kucheleweshwa, uzao wako unasumbuliwa na roho ya kucheleweshwa. Yesu anakusaidia. Unaona kabisa kuna hali ya kucheleweshwa ndani yako, unaona kabisa kuna hali ya kucheleweshwa ndani yako. Roho ya kuchelewesha, roho ya mikwamo imekuwa ni tatizo kubwa. Kuna watu wengi sana. Yesu anawainua, Yesu anawainua. Umecheleweshwa uzao, umecheleweshwa malipo, umecheleweshwa malipo, umecheleweshwa malipo yako. Naona Yesu anakusaidia, naona Yesu anakuvusha, naona Yesu anakubariki, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua. Baba, gusa mama huyo, gusa watoto wake, gusa mme wake, gusa familia yake, gusa dada zake, gusa wadogo zake wanateseka, gusa mme wake amekamatwa, gusa nyumba yake, gusa watoto wake. Usiache waibike, usiache wateseke. Gusa mama yake mgonjwa, gusa ndoa yake inayoaibika. Gusa Baba, gusa Baba, gusa Mtakatifu, gusa mikono yake, gusa miguu yake, gusa nyumba yake, gusa sasa, gusa sasa, gusa ada ya watoto, gusa Baba, gusa mme wake, gusa mme wake, gusa mme wake, anaibisha mme wake, anaibisha mke wake. Baba gusa, Baba gusa. Sema na mauyo, sema na nyumba yake, sema na watoto wake, sema na mama yake, sema na dada zake. Inua dada zake, inua wadogo zake, inua kampuni yake, inua watoto wake wa kike, inua watoto wake wa kiume. Yesu gusa, inua mikono yako. Ninapotamka moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali wa Yesu Kristo unatakasa, unasafisha. Kila aliyekuweka chini yake unatoka, kila aliyekumiliki unatoka, kila aliyekushikilia mateka unatoka, kila aliyesema wewe ni wa mikwamo, hiyo sauti inafutwa, hiyo sauti inateketea. Yupo Yesu anayetenda, yupo Yesu anayebariki, yupo Yesu anayefanikisha. Kuna alama unawekewa ya damu ya Yesu kwenye mikono yako. Mikono yako inatakasika, haitaloa tena damu. Kuanzia mwezi wa 11 kuna vitu utavishika vitaleta matokeo, kuna vitu utavifanya vitaleta matokeo, kuna maombi umeyaomba yataleta matokeo, kuna namna umenyenyekea, nyenyekea yako italeta matokeo, kuna namna umebadilisha njia zako mbaya zitaleta matokeo, kuna namna umeamua kumwinamia Bwana utapata matokeo, kuna namna umeamua kufunga, kuna namna umeamua kuomba, kuna namna umeamua kuosha, kukesha katika roho na kweli. Umemkaribisha Mungu, umemkaribisha Mungu. Kuna njia itakuwa wazi usiku na mchana. Barikiwa, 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 barikiwa. Kazi ya mikono yako ibarikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe. Ipate kibali, ipate kibali. Kazi ya mikono yako ipate kibali, ipate kibali, ipate kibali. Ofisi yako ipate kibali, ipate kibali. Miradi yako, shule yako, shamba lako, mifugo yako ipate kibali, ipate kibali, ipate kibali, ipate kibali. Kila unachokifanya kwenye kazi ya mikono yako kipate kibali, kila unachoshika kwenye mikono yako kipate kibali. Hatua za miguu yako zikamiliki, zikamiliki, zikatawale kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, asante kwa matendo makuu, asante kwa ibada, asante kwa kunitendea, kwa jina la Yesu, amen. Kila mmoja ampe Yesu makofi yenye nguvu. Inua mikono yako, sema Yesu asante. Nimeuona utukufu wako, nimeona nguvu zako, nimeona baraka zako, nimeona amani ya maisha yangu umeishikilia wewe. Sintaogopa mabaya baada ya hapa. Bongo lako na fimbo vyako
vyanifariji. Hata nipite katika bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya. Nimekuona Yesu wazi wazi siku ya leo kwenye maisha yangu. Nina amani na wewe Yesu, nimepokea kuliko wakati mwingine wowote ule. Asante Yesu kwa ibada njema, kwa neno njema. Amen.